noter. A veš? Kada takole pride. Tako da nekaj noter miga, da niso tako the sound of your heartbeat, ampak the sound of your heartbeat. Kozi so tako noter. Ja, a veš, tako se mu mora dogajati, da jaz vem, da se s tem tonom nekaj dogaja. A veš, da niso the sound of your, ampak the sound of your heartbeat, da imajo polno, da so polni. Veš, da niso prazni. Veš, kaj mislim s tem, ko se to... Kakor da bi plesali z njim. To, točno to, kako da bi plesali. Isto to je pri vseh kratkih tonih, ki jih imaš. Ne, tukaj imaš. Čekaj, kaj sem si napisala? Čekaj, kaj je tole zdaj za ena beseda? Viš, ko bolj bomo zavim. I do all, ja, tu isto je, da ni I do all that I Ti si can. narobe napisala. Ja, saj jaz narobe to, zdaj sem napisala, kaj se hitela, ne. Tako da ni I do all that I can, ampak I do all that I can. Veš, kaj mislim, da so I do all that, da ni I do all that I, ampak I do all that I can. Veš, kaj mislim? Takole. Da, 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 da. Takole, ne znam. Recimo, kako bi ti zaplaskala ta ritem? Takole. Ne, jaz bi takole bolj, ne. Se ti to predstavljala, ne. Ti malo premalo skočiš, ne, če tole označimo takole. To pa zdaj neka muzika špila, gledajte, to, ne. I do all that I can. Recimo, da so to tončki, po katerih se moraš prehajati, ne? Ni takole. No, tako, ja. Tako, ne? Ti zdaj tako ne narediš, ti se malo tako, malo so te tvoje tončki so malo so lenuščki, ne? Ti narediš takole. I do all that I can. Je to treba, a veš, če recimo po teh tonih zdaj enškrat, te alfa, ok, recimo take lase ima dolge, ne? Ok, gre I do all that I can, da gre I do all that I can. A veš, da takoj skoči, da nima zdaj poti, ampak je takoj tam I do all that I can. A veš, kaj mislim? I do all that I can. No, zdaj pa ti to pokažeš, pa zapoj zraven.